Batuk. Tapi semalam mama yang apa? Cek badanku, suhu badan. Apakah aku yang badannya panas, demam kah? Mama pikir kemarin ya. Mama cek kemarin kan. Ingat nggak mama, sore-sore kita habis mama sudah mandi, salin baju yang bagus dan kering. Sekarang apa rasanya? Badan mama batuk. Suara parah. Ya, di rumah batuk. Tadi sudah minum sih obatnya yang itu Formula 44 kan. 1 sendok. Ya kan? Rasanya apa? Dan masih batuk juga lagi. Obat batuk itu yang Formula 44 itu warnanya hitam. Cepat sembuh ya mak. Mama cepat sembuh. Iya.